Halleluja, blessie, alla lobiwang. Tide mi kiezen ervoor voor bemoedig je naar een verhaal en zowel een bemoediging aan het eind. Een verhaal die zegt ego abra wan onti man, sabego onti. En terwijl bij de ina busi abeshi wan exi. En a exi bij de bigi moro de normale exi gewoon lek zij sap foru en leggen. Amen. En terwijl amadis beteka exi achare gona oso go na de tra oso foru fu een zodat a exi kan broko. Amen. En terwijl a exi dis kon broko, ama schreef shitake hey. A foru dus die gedragen en schreef trafasi ten opzichte voor de oso foru sa a abi. En in bereken taki a foru disi be moksi nanga de oso foru ma anobe de wan oso foru. Maar abe moksi nanga de osoforo. Dus waardoor abe tek a her gwenti voor de osoforo abra. Ala sansa de osoforo en yang aforo dus en yang. Ala de principe de waka en schrijf e waka toe. Dus letterlijk ala sansa de bij doe en schrijf bij doe toe. En op een gegeven moment aforo disi be luku gwa luk toe dat abe aba verlangen dat hey, mi wan vredelijk van de traforo dat te vrij. Maar de osoforo bij deze horen altijd tegen van hey, no. No probera san dat nooit in oma doen. Asan dat no me giyu. Ide precies lek unu dus probeer voet doen de san sawi e do. En aforu disi sa de karwa arend of bekend moro lek gonini in Sranatongo. Be konkis a gwenti disi abra fufu de osoforu. Dus waardoor inschrijf no be tek a kans nooit voor ben leren voor vrij. Amen. Nooit abet ik een kans voor dat hey, tide na de mi wan vrij, tide na de mi wan moppen uit mijn comfortzone. Waarom? Omdat abet de gekoppeld naar een ding oso voor disi. En one day, wantra aren commit in. En a begin sorry dat je hey, say je doet jana grong. Ja of grong ja je na lok to im deta sana model. En instead of tak no. De wana nga sami de just tak na goronja mimde. Want alla sansa de nyame nyang, alla sansa de dringi me dringi. Dus mi denk na jana moro beste positie gimi. En toen a aren disi op a trauma ai sa e wakana nga de osofuru tak. Luku buna yu serefi, luku yu foto, luku yu frey. De luku na de trauma tu, je gers ding. En in seref bige luku tak, hey werkelijk jong, mi frey mek trafasi. Mi futu mek trafasi, alles aan mi de trafasi, dus mijn verschil hemelsbreed voor de osoforo disi. En terwijl aan dis bigi op hij begin herkemp chimchi suma ade, hij begin kon shi chimchi suma ade. Me ko wan presi na ngau lobby wan. En terwijl hij beko op fushi suma ade, abe begin tek waka moro na nga awan sa efre, a arend sa efre. Want in schrift bij de wan arend toe, maar alleen abego moksi na nga de osoforo. Dus vanaf ik geboorte abede tussen osoforo. Dus na agwenti dat akisigba. En obe ma yepi. Maar op een gegeven moment die atra akadisi ko opo e ai. Atra arend disi ko opo e ai. En so abige vreep chimchi. Abige mek moeite voor vrij. En atra arend disi no be give up. Abetan horen spreken de moed in van hey, nog give up. Au luk. En zo is het dat aren disi be bige vrij. Amen. Abe bige vrij. Abe bige zweef ook toen in een lok toe. Alla ding verlangen sa abi. De verlangen dat bij kon in vervulling. Amen. Dus zo mi wan bemoedig was mati de vooral. You sa de geroepen lek. Chin voor alle bigado. Mi wan bemoedig you today. You na wan arend. You an wan osoforo. Kat ne you be moksi furu na nga osoforo pe. Ibe kies agwenti voor een osoforo. Maar vandaag wil ik u zeggen dat u een arend bent. U bent een arend. Lik van Bijbelboeken en beschrijf uno. Amen. En wan arend na wan speciaal foru lobby wan. Terwijl je go bestuderen a foru disi je shitak. A foru dis kan vrij win 60 kilometer gewoon. A kan vrij 2 minuten langer in een lok toen 58. Dus even vrij 1 uur langer. Dus dat 2 minuten langer hij vrij. Hij gebruikt en vrij. Na 58 minuten langer aan hij gebruikt en vrij. Dat want hij meer gebruik voor a winti. Voor kan zweef tap a winti. En a foru disi ap wan brede veel.
Dat wanneer je via een afstand uit hij bekijkt zijn, via een hoogte uit hij bekijkt zijn. En na zo gado elkaar onotaki, eigenlijk onomdelek osoforo, omdelek wan arend. Amen. Bekijkt zijn tap je fasie, bekijkt zijn vanuit wan hoogte. En te je bekijkt zijn na in je fasie dan. Ino demoro na grond, maar ide tap wan hoogte, tap wan level je begin luku de sani lobby wan. Dus tide mi wan spreek je dan moet in. You sabe begin moksi nanga osoforo. Sabe gedrag you like osoforo kan you belast je identiteit. Maar me proclameer dat tide you kies je identiteit. Amen. Me proclameer dat bakate you luku a video disi. You begin denki like wan arend. You begin shi like wan arend. You begin move like wan arend lobby wan. Amen. You anoa osoforo. Nogmaals, you anoa osoforo. You nawa arend. Dus make gebruik voor de vrij sangalogi of kan vrij na ene je presi. Isabi, solicite a furu disi kong landen tap grond. En au fit wan fete pe au shitak na a fete dis mo laseng. Isap sa a furu disi do. En take a prooi da a charengo na ini e territorium. En charengo tap wa moro hi presi. Terwijl a kisa meti disi. En charengo tap wa moro hi presi. Pe a meti dat mode en staat voor blok. En na so e wina fete. Dus dis ook toen een karakter zal omtek abra lekip chief gado lobby wan. Wabi futeka karakter dis abra. If je fit a enemy jana grong, au wini you. Ya bif chare go na in you territorium. Ya bif chare go tapu je presi lobby wan. Ya bif chare go tap a presi pe je video serf comfortabel. Amen. En me bemoedig je want romoro fara. Make u fiti je fiti lobby wan. Amen. Me kuno detap grond tapu jawan fit nanga makandra tak takis masani. Maar make u stap in aye. Make u stap in like wan aren no en tek gebieden abra. Isabi te luken boom a aren no abi no an feyanti. Omdat na lok to say tan en a hoogte pe ade no an tram meti of tra furu man free kon teken dape. Te ei kon tap grond na te am set business. Te am do tek wan gebied abra. Amen. Da ai free kon agron. Daarom mek te ameti dise free kon agron. Aforu dise te free kon agron. Ala de tra meti sa de in de buurt. Ego kibru wan. Dis tak hey, probleme kon. Amen. Mek precies so te you e kon agron. Te i kon in a natuurlijke. Mek ala de san sabe de da pe kan skoifi tak hey, wam chief gado e kon. Mi no makna po mi abi fu skoifi want wam chief gado sa sap suma na eng e kon agron. Amen. May God bless you. Nogmaals, you den wa arend, you anwa osoforo. In Jezus' naam. Amen.